الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Tiang hormati para guru-guru tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, Bapak da, Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala KUA, Bapak da, Bapak Pengurus Pondok Pesantren, Bapak da, Bapak Babinsa, segenap pengurus masjid yang terhormat, yang saya hormati juga Sayyid Abdul Jalil Al-Aidarus, salah satu teman tiang dulu di Mahad. Nah, kemudian Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, tebarang-barang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada siang hari ini mauq ite bareng-bareng iktikaf di masjid, bareng-bareng dengerang pengajian. Mule jaq jam sekenean, ape gaweq pelungguh? Tindoq. Nah, tindoq gaweq te mule jaq nah. Mauq ite pahale tindoq? Tetu. Hah? Mauq laguq tetaoq adep te tindoq. Mbe adep dengan tindoq, di antarene adep dengan tindoq sino, ndeq lupaq wudu. Ah, wudu. Ini jaq ne gosok gigi payu. Wah, wudu ndeq. Ah, ha? Araq ngerokok. Araq dengan endah manto TV sebelum ne tindoq, suwe-suwe TV no manto ye. Ye ketindoqan. Nah, adab-adab tidur teperhatian supaya tidur kita bermanfaat dan bernilai di ibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, alhamdulillah, pada siang sini kita tukar jadwal tindoq te isiq pengajian, isiq iktikaf di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam kitab karangan salah satu imam itu dijelasin bahwa sesungguhnya, nah, dalam kitab Al-Madkhal karangan Ibnul Hajj aranne, jelasang ne leq itu. Dalam kitab Al-Madkhal karangan Ibnul Hajj jilid 1 jelasang ne. Ape ngarane? Tegeh tenggaweq pegawean bagus, ndeq lupaq niat, ne lueq niat te beketik. Ape niat pelungguh ketik? Bekelor. Ah, ngaji. Niat ape endah? Oh, mesaq ngaji doang. Ape endah? Iktikaf. Niat ape endah? Silaturahim. Niat ape endah? Si bagus-bagus niatang tegeh te lalo gaweq pegawean-pegawean bagus. Supaya apa? Supaya dakaq ne sekeq pegawean te. Kuan de kuan pahalene beleq. Bahkan kita ngaji kayak seperti ini, kata baginda Rasul dalam suatu riwayat, "Ya Ibna Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilm khairul laka min salati alfi raka'ah." Wahai Ibnu Mas'ud, dudukmu sebentar di majelis ilmu itu lebih Allah cintai daripada salat 1000 rakaat. Araq dengan salat 1000 rakaat te? Araq, bapak-bapak? Saudara. Taraweh doang 23, milen pe imam. Nih, se imam ngono, iya, lambat lah. Kita imam si lain. Apalagi salat 1000 rakaat. Laguqan tokol te semendaq leq majelis taklim maraq ne lebih hebat daripada salat 1000 rakaat. Maka lebih hebat endah. Apa kata baginda Rasul? "Khairul laka min huduri alfi janazatin." Lebih hebat daripada engkau menghadiri 1000 orang pemakaman. 1000 doang, sekeq doang temakemang dengan pahalene maraq dua gunung Uhud. Apalagi de kuan 1000. Ha, araq tukang pandiq mayit leq ite? Wah, pire pandiq pelungguh mayit? Araq 1000? Sang ndeqne bau nomor sataq seket, sang pelungguh tepandiq side. Ha? Lah, laguqan tokol te semendaq ne lebih hebat daripada, oh, anang kubur de kuan 1000 jenazah. Ah, wa khairul laka min iyadi alfi marid," kata baginda Rasul. Lebih hebat, lebih cakep daripada apa? Daripada tenjenguk dengan 1000 dengan sakit. Siaran dengan jenguk dengan sakit no, lengan beruq ne berniat dakuan no wah mauq pahala. Terus ke sana ke rumah dengan si tejenguk sino, dakuan ne mero leq to, ne tokol, duduk sebentar leq ito. Ah, ino masya Allah pahalane beli. Laguan ingat adab tejenguk dengan sakit tetaoq endah. Apa adab ta? Di antarane adab tejenguk dengan sakit sino, dendeq lupa doayang dengan si sakit. Ite endah ngendeng doa tipaq dengan si sakit. Kenapa? Karena doa dengan si sakit sino becat teterima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tega tejenguk dengan sakit endah, sadene semangat. Semangat supaya dia sehat. Dendeq, dah kanang apa, dendeq piaq ne lemah. Loh, rubin araq leq bale ngono. Ndeq nare sakit. Mate. Apalagi ide kanang. Nah, dendeq kenal dengan. Burung dengan sehat bare. Ah, tenang ne, sekedi beji kone sakit dene. To doang leq bale operasi pire kali. Sehat ya, apalagi side. Kenapa kata nyenguk dengan sakit? Nah, kehadiran kita pada saat ini lebih dicintai oleh Allah Ta'ala daripada pewoyan-pewoyan si beruq sino. Kenapa? Sebagai semangat hadir leq majelis taklim. Mudah-mudahan kehadiran kita dicatat oleh Allah Ta'ala sebagai amal ibadah ta, dan mudah-mudahan kita diberikan keistiqamahan pada perbaikan dan kebaikan. Amin. Salawat beriring salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tabi, tabi, tabi. Siap, siap. Ah. Itu kan itu tunjuk mic. Salawat serta salam kita hadiahkan kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam dengan ucapan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Mudah-mudahan ite selapuq te siq hadir, siq berniat hadir araq uzur, dengerang leq bale, menyaksikan di mana pun berada, mudah-mudahan ite kelopoqan te mendapatkan syafaat beliau di dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Sebelumne tiang tunas maaf, ne tiang tao lalo bahasa halus. Bahasa tiang perenggih no. Jarine kumbeq ne te dengan tiang kan kanak toya. Toya sino apa kanane toya? Toya. To taoq ne ndeq. Toya sino tao iya. Ya, bahasa almarhum Maulana Syekh. Jadi toya sino tao iya. Ndeq ne to taoq ne ngono. Ndeq. Toya sino tao iya. Dia Ikmal. Jadi dia Ikmal. Jadi ne ndeq ne halus-halus lalo bahasa ne itu. Jadi berente, bemeq, ngono-ngono ne. Gua tiang tunas maaf bejulu, bare sang nerek kisi ndeq ne pas ngono. Aran jite ndeq te makhluk halus, ini tiang tao bahasa halus. Nah, mudah-mudahan logoan ke nini ne jadi apa arane pelih te. Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Apa yang kita lakukan pada saat sekarang ini, memperingati Isra Mi'raj Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, salah sopoq pegoyan siq luar biasa. Amun pelungguh ketoan tiang, leq Mesir araq ke dengan Isra Mi'raj. Numpuk. Lueq. Jadi dengan Isra Mi'raj leq to, jadi carane guru-guru te leq to khotam kitab. Setelah khotam kitab, beng ne ite dekuan ijazah. Kadang endah beng ne ite bekelor. Bekelor ite barat ini? Oh, alhamdulillah bekelor. Nah, bonus sino aja nah. Nah, Isra Mi'raj sine amun tegitaq-gitaq. Perjalanan beruq sampeang ne isiq qari te, masya Allah, tabarakallah. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, sampai selesai. Innahu huwas samiul basir. Apa kenana? Maha suci Allah si uwah memperjalankan hambanya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jadi Bapak Ibu tiang, Isra Mi'raj sine amun tegitaq ndeqne bau tama leq otakte. Saking agungne siaran peristiwa Isra Mi'raj sine. Yo, kumbeqne taq? Dengan leq lengan Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa 3 bulan. Amun baginda Nabi pire kelem? Pire? Hah? Setengah kelem. Semendaq. Makanya pulang baginda Rasul dari Isra Mi'raj, dokoan teketoan araq dengan sime-sime si lemah imanne. Weh, aku Isra Mi'raj malah kena. Anang betang anang Masjidil Haram tipaq Palestina. Si ndeqne kuat imanne apa ngana? Aduh, aja ni lekaq ni Muhammad ni ngana. Masa dengan jaq 3 bulan dokoan lalo apun sampai, ye jarak sekelem beh, jogang wah ini jaq ngana. Burang ye temi Islam malak, sugul dengan Islam. Nah, kemudian amun Abu Bakar teketoan je apa ngana? Weh, ngana sama Abu Bakar. Bakar, no, keluarga meq ngana bahasa toyana. No, geng epe no Muhammad. Paranne diriq no aning Masjidil Aqsa ngana. Sedue peke ngana Abu Bakar, apa ngana Abu Bakar? Seandaine ne lebih lengan sino, amun ie muni jaq nabingku Nabi Muhammad, ku percaya doang ngana. Apa ngana dengan Quraisy ngana, lebih jogang apa Abu Bakar daripada Sayyidina Rasulullah ngana dengan Quraisy ini. Nah, artinya apa? Ne peristiwa Isra Mi'raj sine. Ndeqne bau nerimaq siq otak, laguq baune teterimaq isiq iman. Keimanan te gen nerimaq ye Bapak Ibu tiang. Maka pelajaran pertama tomau leq parane leq Isra Mi'raj sino, kuatkan keimanan te. Kuatang keimanan te. Disiplin keimanan te. Lengan engke. Disiplin. Nah, nang ngumbe-ngumbe hebatne, kita tetap yakin bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala jari Tuhante. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam jari nabi terakhir, titik, ndeqne araq regaq-regaqan. Yo, kan jaraq pun nabi-nabi ngene nengke. Pada misal si aranne telaeqne, Amaq Bakri ngene aranne. Cerite anger ini Isra Mi'raj endah, ye noaq dang dengan ini. Araq endah macem. Araq laeq endah aranne no, wah, ye dokoan tukang main badminton, bulu tangkis. Nah, nerimaq dokoan wahyu leq mbe, leq Bogor. Dengan nerimaq wahyu ndeq Gua Hira, ye jeleq Bogor to ne bau. Nah, sai-sai jari paran diriqne jari nabi, wajib ne tekanggo percaya. Araq si lebih rubi-rubi laguq wah liwat-liwat ino. Araq aranne minaq ye agama, aranne agama Jasun. Apa karena agama Jawa Sunda? Taoq aran nabine, Nabi Tukimin. Coba Tukimin aran nabi. Nah, jari tuan guru doang yang disampaikan tuan guru Tukimin. Nggak enak banget dengarnya. Ada namanya nyebut, napa lagi jari nabi? Amun ite kan baca salawat apa kata, "Ya Habibi, ya Muhammad." Enak idap. Amun Tukimin apa angkatne? "Ya Habibi, ya Tukimin." Ndeq nomai. Nah, jari paran diriq jari nabi. Artine apa, Bapak Ibu tiang? Nah, ngumbe-ngumbe paran diriq jari nabi. Ingat, kalau baginda Rasul, masya Allah, tabarakallah, beda daripada nabi si lain, beda dari makhluk lain. Siaran baginda Nabi, "Lam yaqa alaihi dzubabu qat." Ndeq noah dakuan, apa sino, gen njontok, mun bahasa toyene, apa bahasa te njontok? Nah, njontok, leq diriq beliau ndeq noah jontok dakuan lalat. Kenapa? Ndeqne semal dakuan lalat sino gen jontok leq tubuh agung baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Angkaq amun araq dengan nganggep diriqne nabi, amun masih demen keligit jontok leq ie jaq, ye lekaq sino. Ha, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ah, kumbeqne tekuatang keimanante. Ha, baginda Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam sosok yang paling gagah, sosok si paling agung, diakui ama kawan dan lawan, kelakuan dengan gagah sen baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dalam sopoq riwayat, Sayyidina Ali karamallahu wajhah dalam kitab Syama'ilul Muhammadiyah menjelaskan apa makna, "Lam ara qablahu wala ba'dahu mithlah." Ndeq kuah ndait dengan segagah baginda Rasul, baik sebelum beliau teutus, sebelum beliau dilahirkan di dunia, ataupun setelah beliau wafat, ndeq kuah gitaq segagah maraq baginda Rasul. Gagah ke agak gagah. Ndaraq dapuan cerungeq-cerungeq ne mukena. Bersih. Bersinar wajah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ada tu salah satu sahabat mengatakan, "Waktu no kenyekene pengajian leq luar ruangan." Tabiq luar ruangan maraq ni. Setelah sino gitaqne bulan. Gitaqne wajah baginda Nabi. Gitaqne bulan, gitaqne wajah baginda Nabi. Wallahi, ngene sahabat sino, demi Allah, wajah baginda Rasul jauh lebih berharga, lebih bercahaya daripada bulan siq terang mulu. Mun araq dengan nganggep diriqne jari Nabi, amun cerungeq-cerungeq jaq, ndeq percaya. Ha, no gagah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, makanya disiplin, nih, disiplin tauhid ta. Tetetu-tetu dakuq bagus-bagus jaga ketakwaan ta, keimanan ta, apalagi leq zaman ta nengke sine. Bagus-bagus, macem lah paham-paham sindena keruan sino. Sekediq-kediq kadang bid'ahang, kadang syirikang, kadang, nah, ndeq nie sino Ahlussunnah wal Jamaah. Nah, kenapa Ahlussunnah wal Jamaah sino, Bapak Ibu tiang? Ciri-ciri Ahlussunnah wal Jamaah sino, ciri-cirine, ciri-cirine namang dengan Islam. Ndeq nenyugulang dengan lekan Islam. Kan araq gitaq pelungguh tadi. Allah. Ha, siaran Aswaja sino. Apa aran Aswaja? Ahlussunnah wal Jamaah no. Ino nenamang dengan lekan Islam. Ndeq nenyugulang dengan lekan Islam. Namang dengan tipaq Islam. Logoan kan araq nengke. Kadang sekediq-kediq syirik dengan. Sekediq-kediq bid'ah ngono. Sekediq-kediq apa ke ngono no, kasih macam-macam ino. Nah, jaga bagus-bagus keimanan ta. Nah, apalagi di zaman te nengkene. Nah, kenapa? Karang semendaq nih, temai te bulan suci Ramadan. Amun ndeqne bagus lengan awal iman te, tame bulan suci Ramadan sino, terang leq kelem pertame doang nerame dengan beteraweh. Kelem terakhir, oh, begaq sepine. Kita ke bimbing masjid kadang mun kelem pertame aja tetelat dateng doang sekediq, ndaraq taoq te leq masjid. Coba leq kelem-kelem terakhir pada taek tiang masjid, milen pelungguh, mbe taoq pelungguh gen jari apa aran bersaksi. Kenapa? Karena kurang persiapan, kurang keimanan tame tiba bulan suci Ramadan. Ya ampun, ini bagus. Nah, makanya pertama, nih, terjaga disiplin keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua, disiplin ibadah tendah. Nah, bagus ite jaga kedisiplinan ibadah te. Salat te lima waktu, amun bau kelepuan leq masjid, si tenggawe, si lima. Apalagi ite bapak-bapak, ibu, bapak-bapak. Mun ibu-ibu kan araq keringanan. Kenapa bapak-bapak ibu tiang? Aran jaq ngene. Amun te beralasan, lo, araq gawengku ngono. Siaran gawe-gawe sini, pegawean sini, ndeq nagan bueq-bueq. Nengke bealasan te, lo, araq gawengku, paham soal Allah, ku salat leq te wah, ndeq udah leq masjid. Jamaq malak lah, paham soal Allah Taala. Nggih, paham Allah Taala. Laguqan side ndeq de kangen diriq de. Kadang sering tiang sebut itu. Ndeq pinaq masjid sino maraq apa aranne no? Korong batang. Apa bahasa te korong batang? Korong batang. Ngumbe te korong batang sino? Siaran korong batang sino tageqne minaq ne je lueq dengan minaq ie. Siq tame araq sekeq. Sai tame? Mayit no doang. Ha, enggaq ne mayit sino doang tame. Araq masjid ngeno endah. Tageqne minaq ie gotong royong, wuh, selapuq sugul. Tageqne wah jari je, lah, bobu titeng dengan si bersaq. Disiplin ne gawe pegoyan-pegoyan bagus. Kenapa? Tagerna wah disiplin dekuan salat berjamaah te leq bulan Rajab, bulan Sya'ban, bulan Ramadan, ngebang dengan becat ite gaweqne salat sino. Kita, ya Bapak Ibu tiang perhatiang endah. Lengan laeq te idup sampe nengke, mungkin yang ngeno-ngeno doang idapne rezekinte. Mungkin ada yang salah. Sanggene, sang solat te gene ndeq neman bagus. Periri becat solat te. Nah bagus, isiq te meriri solat te nah bagus. Nah, kenapa? Amun wah keimanan te tehebatang, maka tingkatkan ketakwaan kita juga kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agar nang beta, morokat si beru, agar rapat-rapat Ramadan sino, tetu-tetu ita gen siap nerima rahmat, nerima maghfirah, nerima pembebasan dengan api neraka. Hah? Sai gen mauq sino, pelungguh siq pacu beteraweh. Pelungguh siq pacu puase. Ini kadang ndeq, puase ndeq, teraweh ndeq, beli kelambi lebaran, ye paling lemaqne beli kelambi lebaran. Ndoro ila, no. Dengan si pertama beli nyocokkan lebaran, no. Dengan si pacu teraweh. Dengan si pacu puase, dengan si tao bagus si jaga puasene. Nah, makanya, nih, tejaga Bapak Ibu tiang. Bagus jaga salat sino. Kenapa? Aran jaqne Baginda Rasul Isra Mi'raj. Ini hadiah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadiah kenapa? Karena beliau pernah diuji oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa ujiannya? Pertama, ninggal paman beliau. Dua, ninggal sebinian beliau. Ninggal sebinian seran Sayyidah Khadijah sino. Nah, sopoq manusia si luar biasa dalam perjuangan Islam sino. Maka Bapak Ibu tiang jamaah rahimani wa rahimakumullah wa hafizakumullah. Ka, setelah sino Baginda Rasul menjadi hadiahna, apa sino hadiahna? Isra Mi'raj, bertemu dengan Allah. Kemudian setelah bertemu dengan Allah Ta'ala, menjemput perintah salat. Ndeq naraq dakuan perintah sing ngene dakuan carane nerima ni si Baginda Rasul kecuali perintah salat ni doang. Puasa, merantara. Haji, ngeno endah. Dengan amun ndeqne mampu puasa, kanggo ne qadha laun. Dengan amun ndeqne mampu puasa, bau ne bayar fidyah. Laguqan kan araq perincianne dalam hukum fikih. Nah, mbe misalne dengan si ndeq nulaq puasa, laguqan ndeq nulaq qadha. Laguq enggaq-enggaqne ne bayarang fidyah. Pire fidyahne? Fidyah sino dalam kitab Al-Mawazin wal Makayil Asy-Syar'iyyah karangan Syekh Ali Jum'ah, kurang lebih fidyah sino sekilo kurang seperapat. Ya, sekiloang wah kan. Laguq pelungguh bayar fidyah, pilen beras si mahal. Pada mun pelungguh bayar zakat, si mahal. Ini jendeq beras begawe kedua mun bayar zakat. Araq kadang ibu-ibu tu, oh, tukarne berasne si solah. Kadu ngumbe te, kadu begawe. Si lenge-lenge. Mun pelungguh bayar zakat, mun pelungguh bayar fidyah, si bagus. Ya, si beras raskin kedua, nah, si ndeqne mele ngelorang ni ya sino. Nah, ndeq, si solah-solah. Sai sino si puasa, bau ndeq nulaq puasa, sai sino, sekeq, asy-syaikhul haram. Dengan toaq si ndeqne mampu puasa. Toaq ndeqne mampu. Seandaine ne paksa ye gen puasa, insya Allah asar jiun ye. Ninggal dunia kenanter. Mate ni ne bau. Saking lemesne. Nih pertama, amun ini aja ndeq paksa ye puasa. Dong apa ne gawe? Hendakne dengan sino, nah, nih, ndeq nulaq puasa, laguqan ne bayarang ye fidyah. Bilang jelo dakuan pire? Sekilo dakuan, apa, beng ni, tebeng dengan ke. Nah, no. Dua. Al-marid la yurja bur'uhu. Dengan si sakit, si ndeq teharepang sembuhne. Nah, si sakit nah, ruan tadahne sakitne dengan sino, enggaq-enggaqne obatne apa? Mate. Saking parahne, bau ndeq pelungguh puasa, bayarang fidyah. Laguq amun araq kan ndeq puasa, sakit otak. Sakit-sakit otak aja harus pelungguh puase. Ngono bau. Nah, ibu-ibu misalna, araq ibu-ibu tiang misalna, ya hamil, ya nyusuin. Maka kanggo ndeq pelungguh puase. Laguqan araq perincianna. Amun ndeq pelungguh puase karena takut leq janin anak pelungguh. Pelungguh je sehat, laguqan ne janin epe, janin pelungguh gen sakit. Amun pelungguh puase, ndeq puase. فعدة من أيام أخر. Laun kadaq ye leq jelo siq lain. Toboqan bayar fidyah endah. Amun khawatir leq janinna. Amun pelungguh khawatir leq diriq pelungguh jaq nah, fidyah apa ya? Qadha doang, ndeq ulaq ngapa bayarang fidyah. Nah, ini amun puase, araq regaan sekediq. Haji, ngeno endah. Mun haji, sai je mampu. Berarti amun ndeq temampu, ndeq wajib haji. Laguqan amun salat jaq nah, ndaraq regaan. Ha, amun ndeq pelungguh bau misalna salat secara bebutang, kanggo tetokol. En kanggo ndeq bau tokol, tindoq. En bau tindoq, berbaring. En bau berbaring, ndeq bau tindoq, ngadu isyarat. Ngene doang no. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar. No. En bau ngadu isyarat, ngadu ate. Pakai hati. En bau ngadu ate, mate bilang anu je. Nah, kenapa? Karena saking pentingna siaran salat sini, Bapak Ibu tiang. Kita ke kadang tekebalik. Tegehna azan sino? Ngumbe teni biasana azan julu atau bae mudi azan? Hah? Nah. Nah, oh, bintah teberu. Kadang dengan kebalik. Apa tekebalik nah? Coba, amun Idul Fitri jaq nah. Wih, rata-rata dengan taeq anang masjid. Pindah ngadu pakaian baru. Bagus, bagus. Laguq Idul Fitri no apa hukumna? Sunnah. Seandaina pelungguh ndeq taeq endah ndeq ngumbe-ngumbe. Laguq masya Allah, wih, kelopoqan dengan, hampir kelopoqan taeq Idul Fitri. Coba sebilang jelo lima waktu je. Ngeno pelungguh? Hah? Ndeq, ngumbeqne ta, kan kebalik. Mule je sebilang jelo tepacu. Laguqan ini je nah, lah kebalik ternyata. Lah artina apa? Amun leq Idul Fitri kelopoqan tetaeq bagus-bagus, maka sebilang jelo endah sempatang diriq taeq. Mana-mana sekali kah? Papahne si lima waktu sini. Lah, ndeq ku bau bare zohor araq pengoyanku, subuh taeq. Ndeq ku bau subuh, ndeq ku bau zohor, asar. Ndeq tebau zohor, asar, subuh, mana-mana magrib. Ndeq tebau magrib misalna, mana-mana isya. Amun temele, bau je Bapak Ibu tiang. Kenapa? Tingkatkan iman dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iman ketakwaan ne, ndeqne sekadar ne ite doang tetingkatang. Laguqan untuk anak jarin te endah. Jari anak jarin te sino pinaq jari anak jari. Ha, si pinter. Kance si kena. Pinter dan benar. Ngumbe tang kena pinter, suruq ie besekolah. Sekolah ne bagus. Oh, ini jendeq. Aduh, kanjaqne amaq epe be ngenang anakne. Mun base Toyane, amaq meq be ndeqne sekolah. Murah be rezekine ngene. Ndeq wah sekolah ngenang anakne. Ndeq. Amun pelungguh ndeqne sekeq, ndeqne sekolah, maka anak te sekolah. Semangat carante. Kenapa? Amun wah jagoan besekolah anak te kan araq langanne jari dengan taoq. Nah, laguq ndeqne sekedar jari dengan taoq doang. Laguq endah harusne jari dengan siq kena. Ngumbe angkun te ajarang, didik ie bekal-bekal keagamaan dengan sejak awal. Ya ampun, tagen araq dengan lahir ngazanang te ie. Azan kan ya, Allahu Akbar, telinga kanan, iqamah telinga kiri. Syukur-syukur anakne lahir ndeqne setelang cilokaq. Araq nyetelang cilokaq anakne te lahir, bejoget anakne terus. Ndeq ulaq, kenapa? Penanaman keislaman, penanaman keimanan, ketakwaan agan lengan beji. Agan jemaqne jari apa-apa, jari dengan si beriman. Jari polisi, polisi si beriman. Jari pejabat, pejabat si beriman. Jari guru, guru si beriman. Jari kepala desa, kepala desa si beriman. Jari dokter, dokter si beriman. Jari maling, ndaq ke maling si beriman. Wah, nih, jari si bagus-bagus kenantep. Ite gen wah araq bekal keimanan, lengan beji tetanemang ya. Amun ndeq tetao ngajar ya, serah tipaq pondok pesantren, serah ne belajar agama bapak-bapak ibu tiang. Kenapa? Nih, adik-adik te ini, agen ndeq sekedar ite doang bagus. Generasi-generasi ente semakin toaq dokoan dunie sini, semakin serem cobaan dunie sini. Kan kita tahu ketika Baginda Rasul Isra Mi'raj, gitaqne dokoan araq dengan toaq. Toaq luar biasa. Ongkun toaqne sino kelepoqan bulune putih. Bulune, bulu otakne, semetne, baoqne, sang araq bulu idang nendah. Putih kelepoqanne. Pakai tongkat, nunduq malik lekaq. Nah, kira-kira mun pelungguh toaq nunduq carane lekaq, kira-kira umur pire sino? Toaq kan? Toaq no. Nah, ditanya kemudian Baginda Rasul, apa, Baginda Rasul nanya Jibril, "Jibril, sai sino? Dengan si toaq sino, sai sino?" Ngenah Baginda Nabi ngatakan Jibril, "Oh, ino ke," ngenah Jibril, "ketahuilah ino Baginda Nabi, ya sino umur dunia sino." Ya umur dunia laeq, toaqne luar biasa, putih bulune, dokoan lekaq doang lelah ya, nunduq malik. Dulu di zaman Baginda Rasul, toaqne maraq no dunia. Ngumbe be toaqne nengke. Ah, makanya tesiapang diri te bagus-bagus. Nene sekedar ite, ne adik-adik kami ne, siapang ne bagus endah. Agan ngumbe te, agan ne marasi beru. Karena dalam Al-Quran sino, biasane pesopoqne ya, "Innalladzina amanu wa amilus shalihat." Biasane pesopoqne ya, dengan si berilmu, kance dengan si beriman, kance beramal soleh. Amal soleh sino ndeq ne gen iniq kenaq kecuali ne taoq ilmune. Pelungguh mele pelungguh solat, laguq ndeq ne taoq ilmune dengan tentang solat, ndeq ne sah solatne. Araq dengan puase, bagus puase sine maran dirine, ndeq ne taoq ilmu puase, batal puasene. Makanya ini ilmu sine salah sopoq lengan perkara si penting tebadaq ajar anak jarinte. Laguq ndeq sekedar cukup ilmu, jagaq ya ndah akhlakne. Akhlakne terutama, jaga bagus-bagus. Tiang atuan pelungguh, siaran sempi sino pirane mahal? Sempi. Amun ngumbe aku ne mahal sempi sino? Ne belai, ne mokoh, ne lueq, apaan dagingne. Ye wah toqne jine sempi sino. Amun ite manusia ne mokoh, beraji ya. Bah, ndaq ke ngenah ndeq ne sano pacu dengan endah. Lah, maksudne, ndeq ite jari manusia ne, ndeq ne mokoh sine toq ajinte. Ndeq. Wah, leq Mesir no sekumbe te beleq-beleq dengan Mesir. Amun tiang jeq, tiang mule beji. Udah mun taleka-leka, ya walaq kena, bebeaq kena ite dengan Mesir. Kok ite wah kuliah, ora dengan Mesir ini. Nah, beleq-beleq. Laguq andeq ne to toq ajinte. Kecial sino. Piran mahal kecial? Mun ngejos, apa nang ngejos? Cek, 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 nah. Kuat ngeraos. Demen pelungguh kita dengan kuat ngeraos. Hah? Bapak-bapak, demen pelungguh kita dengan kuat ngeraos. Ibu-ibu, demen? Demen pelungguh kita dengan kuat ngeraos. Ndeq ngene padahal ye girang kuat ngeraos ibu-ibu. Nah, ndeq ne to toq ajinte jari manusia. Ndeq ne karena ite kuat ngeraos, ndeq. Ndeq. Bale sino piran ne mahal? Amun solah, bagus. Manusia sino ndeq ne sekedar to toq ajine. Dakane gagah, dakane inges, dakane ngumbe ke ngono jenang si tengita ngono. Cantik ngono gagah, ndeq nia toq ajinte. Laguqan ajinte leq hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ite jari manusia sini. Ajinte mbe? Sopoq di antarana, amun tebedeang ilmu, amun tebedeang akhlak. Nih, bagus akhlak nih. Jaga nah bagus. Kita ke siaran iblis. Kenal pelungguh aran iblis? Hah? Kenal apa ndeq? Ndeq, ndeq wanita kan. Iblis sino ketua geng setan. Selapuq tempat leq surga. Jadi iblis sino ya tama surga. Selapuq tempat leq surga, wah, ye dokan iblis tono dokan sujud leq tempat sino. Ndeq naraq tempat leq surga kecuali sajada fihi iblis. Sujud leq tempat ino iblis. Wah, na tama surga. Beribu-ribu tahun ibadahna. Laguqan apa penyakit iblis? Sekeq. Usjudu li Adama fasajadu illa iblis. Weh malaikat, sujud ngena. Kelakuan malaikat sujud kecuali lo iblis. Nah, apa ngena iblis? Ngena Allah ngena kan ya ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Allah Taala ngena bendeq ku mele sujud tiba Nabi Adam ku mbeq nete karena aku lebih mulia, aku lengan api, noh Adam lengan tanaq. Sujudne untuk apa? Penghormatan sebagai adab kepada Nabi Adam. Ndeqne mele sujud iblis karena penghormatan adab lawan Nabi Adam ndeqne mele. Coba, iblis ditendang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumbeqne? Ndeqne bedeang akhlak. Angkaq ite, Bapak Ibu tiang, taoq ajinte agan tejadi dengan si mahal leq hadapan Allah Ta'ala, ne bagus siq te berakhlak. Ajar adeq-adeq tiang, agane ilmune sino bagus, agane akhlakne hebat. Dengan sino dakaqne sekediq ilmune, laguq akhlakne bagus, ino pe demenangne siq dengan lueq. Ah, daripada ilmune lueq, akhlakne ndaraq, ye doang paling ceket, dengan selain salaq lonto. Ndeqne demenang siq dengan. Nah, maka Bapak Ibu tiang, nih, melalui Isra Mi'raj ini kah, tebareng-bareng tingketang keimanante, ketakwaante, kemudian ngumbe agane bulan Ramadan kali ini semakin bagus daripada bulan Ramadan-Ramadan si wah liwat. Tebareng-bareng kerisaq ibadahte ne bagus-bagus. Nah, jadi tebareng-bareng. Amun leq te pire juz tegene terawih? Kan rere. Pire juz? Alhaqul. Iya nih. Oh, dia ngumbe-ngumbe. Leq Mesir araq ke Alhaqul araq. Leq Mesir sino lah macem. Amun leq Masjid Azhar, ino terawih tebilang kelem sino sejuz setengah. Nah, kan bengaq. Terang tekeduang tini je le wah dengan terawih taek. Ngamuk kene dengan. Leq to, dokoq anteng raweh te leq kelem 27, setengah jam tengene kunut. Kunut doang no ne. Setengah jam. Sang teni kene lueq kene. Lueq kerem kene. Ah, atau wah ku kene rue ne. Si lelah nasi bebutang. Nah, artina apa? Kah, nengke je kah, tebareng-bareng. Periri ye sekediq ibadah te ne bagus. Puasante ne bagus, isi te meriri nah. Agane beda puasante taun si wah liwat kance taun si gen dateng. Taun sine kan, mohon maaf. Agane beda, supaya ada buah dari puasa kita. Araq ke maute, nih, ngadaang Isra Mi'raj sino, selesai te pengajian, bareng-bareng tingkatang keimanante. Bareng-bareng tingkatang endah ketakwaante. Bagus-bagus sisi merhatiang perintah-perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antarane apa? Bagus si salatte, jaga akhlak anak jarinte. Nah, bagus, insyaallah. Mun wah ne je, jari manusia si beriman, ye manusia si bertakwa je, insyaallah. Selamat, insyaallah. Selamat dunia, selamat leq akhirat. Mudah-mudahan araq manfaatne untuk ite kelakuante. Mohon maaf atas segala kekurangan dan kekhilafan. Doa pusaka. Kita bacakan Fatihah dulu. kepada semua guru-guru kita, selupuq pengurus masjid ta, dengan toaq ta, keluarga ta, jamaah ta, kelopuqan si demen leq ita, si ndeq demen leq ita, orang-orang yang pernah berbuat baik kepada kita, orang-orang yang kita cintai, orang-orang mencintai kita, orang-orang yang pernah menzalimi kita kepada ita, keluarga ta saq naraq, keluarga ta si masih sakit, mudah-mudahan diberikan kesehatan, keafiatan lahir batin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah wa ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا انفعنا بما علمتنا. رب علمنا الذي ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما. وارزق الكل حلالا دائما وأخلاء أتقياء علما. نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا أصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا منك العيون. واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر استر أنت أكرم من ستر. ربنا يا ذا الجلال والمنن انشر اللواء نهضة الوطن. واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن انشر اللواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكر. ربنا يا ذا الجلال والمنن انشر اللواء نهضة الوطن، واحفظنها دائما من الفتن، واهديا رجالها على السنن، وانصرنهم في العشايا والبكر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا بكتاب الشفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر. أمررت كفا سبحت فيها الحصى بماء هامر على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. أمررت كفا سبحت وأروت الجيش بماء هامر على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني. أمررت كفا سبحت فيها الحصى وأروت الجيش بماء هامر على معاشي ومعادي وعلى ذريتي وباطني وظاهري. صلى الله وسلم عليك يا رسول الله، صلى الله وسلم عليك يا حبيب الله، صلى الله وسلم عليك يا شفيع المذنبين. اللهم شفع فينا، اللهم شفع فينا، اللهم شفع فينا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا حسنا معصوما. اللهم اجعلنا من يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان، وبلغنا رمضان، وبلغنا رمضان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. هدانا الله وإياكم أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والله الموفق والهادي إلى سبيل الرشاد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.